Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕфтиӕгты тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрдзурӕм. Ныр капиталон рацарӕзты программӕмӕ ивддзинӕдтӕ хӕсдзысты хӕдзары лӕггӕдтӕн фиддонты бӕрц хынцгӕйӕ. Алы аз дӕр бирӕфатерон хӕдзӕртты капиталон рацарӕзты программӕйӕн кӕнынц корректировкӕ. Арӕзт у цалдӕр къӕпхӕнӕй. Йӕ иу цыбыр рӕстӕгмӕ ӕххӕстгонд кӕцы хъуамӕ рцӕуа, ахӕм. Бахӕссынц ӕм ӕртӕ азмӕ цы хӕдзӕрттӕ хъуамӕ цалцӕггонд ӕрцӕуой, уыдон. Ныртӕккӕ уымӕ хауы 2020-ӕм 2021 ӕзты программӕ. Рӕдыдтытӕ раст кӕныны фӕдыл сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады. Архайдтой дзы районты бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕ. Профилон министры хӕдивӕг Кучиты Зауырбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй программӕмӕ ивддзинӕдтӕ хӕсгӕйӕ, хъӕуы кӕсын дыууӕ хъуыддагмӕ – хӕдзары техникон уавӕрмӕ ӕмӕ цӕрджыты фиддонты бӕрцмӕ. Фылдӕр ӕргом аздахдзысты, хуыздӕр сӕ кӕм фидынц, уыцы хӕдзары рацарӕзтмӕ. Цӕгат Ирыстоны капиталон рацарӕзты фонды разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Ногъайты Алан куыд загъта, афтӕмӕй цӕрджыты фиддонтӕ фӕбӕрӕг вӕййынц регионалон операторты куыстыл дӕр. Дӕнцӕгӕн ӕрхастой Мӕздӕг. Уым хӕдзарон фиддонты бӕрц 90% онг у. Фарон аз дзы сцалцӕг кодтой дыууын бирӕуӕладзыгон хӕдзары, ацы аз та фӕнд кӕнынц ноджы дӕсмӕ базилын.